Pathian min thangṭhat siseh. I dal nga nak ka rel ti lai lo, zeicahtiah caang khat hnu caang khat ka rel ko lai caah a luatmi le luat lomi cu khoika hrinmi tla luat, khoika hrinmi tla luat lo. Calvary tlang i hrin lomi paoh Sinai tlang nawlbia rak hrinmi kha cucu nawlbia nih a ṭemṭawnmi hna kha an si. Kannih cu vailamtahnak hnu nawlbia a dih hnu ah velngeihnak in hrinmi kan si caah biakam hlun ah tuah a timi vialte nawlbia he hin pakhat hmanh sengtlaihnak kan nei lo i kan luat ti kha Paul nih chimmi si. Jesuh nih zei a ti? Biatak cu nan hngalh lai, biatak nih cun luatter hna lai. Biatak nih an luatter hna ahcun nan luat taktak lai. Hallelujah. A cheu chung nan luat lai si lo hi. Biatak cu nan hngalh lai, biatak nan luatter hna lai. Biatak nan luatter hna cun zeiti? Nan luat taktak lai. Thangṭhat zongah na luat lai, peknak zongah na luat lai, khamnak zongah na luat lai. Nifatin na nunnak ah phur an phurtertu chungin na luat hrimhrim lai ti cu Jesuh biakammi si. Cucu Paul nih zeitindah kan luat ti kha Galati dal nga nak ah nan luatnak kha thlau hlah u ti kha tlakpi si. Le ka rel thluahmah lai i cang cang ka chim lai caah kha a luatmi kan si cang, Khrih nih a kan luatter cang. Cucaah fek tein dir u law sal ah khan i ser ṭhan ti hlah u. Hallelujah. A luatmi kan si cang, kanmah tein kan i luatter si lo. A luatmi kan si cang, Khrih nih a kan luatter cang. Cucaah nanmah le nanmah kha nawl ka sal ah i ser ṭhan ti hlah u law biakam hlun ah tuah u tin khat in timi vialte kha pakhat hmanh nan cauk tuah i chia ti hlah u law luat tein Pathian thangṭhat u law luat tein Pathian rian hi ṭuan u law luat tein Pathian hi a duhnak zul u ti kha dal hna nak ah a chimmi si. Sihmanhsehlaw ka chim lengmang bantukin minung nih hin a har cem mi cu a si rua tiah kan rak ruah cangmi a si lo ti ṭhan hi a har mi si ti kha voi tam bia ka chim cu Laimi lawng hlah vawlei cung minung hrimhrim hi a si tiah caan sau tuk kan rak ruah cangmi kha a si lo van ti ṭhan cu a har taktak mi si hi. Tahchunhnak ah zumhnak ah an rak chim tawnmi pakhat tahchunhnak ah an rak chim tawnmi cu vuipi pakhat hi ti vuipi pakhat hi a ke ah an hren i hika hin a ke ah thirhri an hren i tungah thingkung a ṭha an hren tikah cu vuipi pakhat cu a ke kha caan sau tuk an hren cang caan khan a kal lengmang i hika tiang hrawng a phak ah khin a ke hri nih khan a dawh lengmang tikah khan kum caan sau tuk an hren cang tikah khan hika tiang lawng ka kal kho ti peng kha ai ruahmi si. Cucu a voikhat cu kha cu a ke a rian ṭem cangnak cu an phoih piak ko nain a kal ni kha a kalnak thiamṭhiam khan a dir ko ti si. Zei ruang dah a lan khawh lo ti ahcun hika tiang lawng a kal a kal khawh caan kha a rak sau tuk cang tikah hika tiang lawng ka kal kho timi ruahnak nih khan a nenh peng tikah hremtu a um ti lo zongah lam hla kha ai tim ti lo. Cucu Paul nih ai fian tuk caah nawlbia nih cun Jesuh Khrih rat hlan chung vailamtah tiang lawng a kan uk kha na tu ṭial cang mu. Zumhnak caan kha a phak hlan cu nawlbia nih khan thongtla bantuk in kan uk kan hren. Sihmanhsehlaw tu cu zumhnak caan kha a phak cang caah nawlbia sal in kan luat cang. Hallelujah. A luatmi fa nan si cang caah a hlan i a rak in ṭemṭawntu nawlbia sal ah khan nanmah le nanmah ahohmanh i ser ti hlah u law nan duhnak tiang khi va kal u ti. Hallelujah. Sihmanhsehlaw cu nan luatnak cu pumsa duhnak ah thlau loin an luattertu hna Bawipa duh ningin nan luatnak tu kha hmang u law tiah a fialmi si ti kha ka chim lengmang mi si. Cucu ka tu ka chim lengmang mi Laimi nih kan pem khawh bak lo mi si cu. Zei ruangah nawlbia kal um ning le velngeihnak kal um ning hi kan fiang rimrim. Khoika minung kan si zong kan i fiang. Khrihfabu hi Pentecost ni lawng ah dawh a dir cu. Pentecost ni hlan ah khan kan nih pawl hi a tel zong kan rak i tel lo i kha hlan cawnpiaknak vialte cu mi zei cawnpiaknak Judah mi hna Moses nawlbia ningin rak cawnpiaknak a si ti kha van philh hlah law van ruat ta law cuti ning te cun Galati dal hna hi kan rel lai hi fiang thluahmah ko lai. A kan dawn khan cemtu cu Bible ca na rel tikah ruah ning nei cian rel pom ning nei cian rel hlah hmuh ning nei cian rel hlah zeitik hmanh ah Pathian thil hngal lai lo. Zei ruangah Pentecostal sianginn ah kum li siang ka kai. Revival ram ah thawngṭha ka chim zan khuadei hon thei lo saknak ram a um ka si. Siseh silam tual ah lei khu lakah lam mi ka si. Pentecostal he a hmaan bik ko ti ruahnak hin ka rel chung paoh cu Bible ca hi lamnak kong lo ka chim in ngai ta. Mah cu bak cun ah hihi a si ti lo ee. Zeicahtiah Pentecostal movement nih hin aa ta chiat tampi kan neih bantukin aa nih chiat tam tuk kan nei ti ka hngalh caah Pentecostal sianginn ka kai duh ti lo. Fundamental sianginn ka kai lai ka ti caah fundamental sianginn ah BD ka kai i kum li ka kainak kha a lam lo paoh cu piangthar lo i a chiami kan rak si. BD ka va kai ṭhannak sianginn hi kutbeng cu khuachia timi si. Holh thei lo hi a dong cang a ti bakmi an si. Cu sianginn ai ral kha a tuk mi cu ka cawn cu. Zei ruangah dah cu sianginn cu kai thim? Doctrine kip nih hin aa ne chet an nei i aa ta chet an nei dih ti hmanh lo caah si. Le mah cu nu cun Khrihfabu zongah rian ṭuanmi ka si lo caah Khrihfabu pakhat nih lahkhah pekmi zong ka si lo caah ka thawngṭha chim ah hin annih member ka seh ti lungthin ka nei bal lo. Cu ka neih lonak nih cun dawh Pathian bia ka rel tikah hin a hlan i a rak ka dawn khantu thil vialte kha an tla dih. Pathian nih a biathli tlawmpal tete ka hei hngalh khawh tawk tete khi a hei ka hngalhter cu. Ka van chim duhmi te cu zei ruangah dah a si ti ahcun hmuhning nei cia pomning nei cia i Bible ca na rel chung paoh cu ha lo. Zan ni zong ka chim cang kha. Cucu ho Moses nawlbia hi Gentile mi nih an zul la maw zul lo tiah Jerusalem bak ah kal in Peter te hna Paul te hna tiang an i tong i biatak tein an ceih hnu ah Judah mi a si lomi Gentile mi hna nih cuarpar tan zong a herh lo i Moses nawlbia zul zong a herh lo tiah ṭha tein an ti ti kha lamkaltu le hlei hna te ka chim cang hna. Le ka van pe ka van pe thluahmah lai kha. Ka bia hi ngai u, keimah Paul nih hihi kan chimh hna. Nan cuarpar tan kha nan i lunghmuih a si ahcun Khrih cu nan caah zeihmanh a si lo tinak a si. Cuarpar ai tanmi nih cun nawlbia kha a ningpi in a zulh lawlaw awk a si ti kha aho nan si hmanh ah hngalhter kan in duh hna ee kha. Zia cuarpar tan cu nan buai Israel mi a tantermi hna si i Israel mi hmelchunhnak ah cuarpar ai tanmi nih cun Moses nawlbia hi a dihlak in an zulh dih hrimhrim a herhmi si. Kannih cuarpar tan lomi nih Moses nawlbia zeihmanh pehtlaihnak kan nei hrimhrim lo ti ka fak tuk na chim cu. Kha ka zo ta lo zafa tein nawlbia ning ahcun pakhat buar ah hin a dihlak buar a si. Cu fiang ko lo maw? Kha fater pek lo cu cheuhra cheukhat pek lo he ai khat bak mi buar si. Sabbath nai dit ṭung lo ahcun nawlbia ning in cheuhra cheukhat na pek mi kha lai. Zeihmanh san a tlai hlei lo. Pe hlah u ka ti lo hi ka bia ṭha te ngai u. Pe hlah u ka ti lo hi biakam thar ah an pek tikah Moses nawlbia ning in Sinai tlang nawlbia ning in an pe lo tiah ka chimmi si. A pek ning phung ai dang, a eitu minung zong an i khat ti hrimhrim lo tiah Hebrew dal sarih caang hlei nih a rel lo. Tlangbawi ngan cu Jesuh a si cang caah ahohmanh tlangbawi kan nei ti lo i Biakam Hlun i an rak pekmi cheuhra cheukhat cu Levi le tlangbawi lawng nih ei khawh a si. Midang nih ei khawh a si lo. Atu cu Levi um ti lo tlangbawi. An um ti lo, pastor hi tlangbawi kan si lo. Cu tal cu fiang maw? Aho dah tlangbawi ti le pastor hei ti lai cu. Pastor hi tlangbawi nan ti na ahcun cheuhra cheukhat a chuakmi a ti in pe ka tu. Pastor te hmanh nih cheuhra cheukhat a chuakmi chungin a cheuhra i a cheu kha lo pei ei ko lai hi. Cucaah a kal um ning hi ai dang cang e ka ti mi a si. Pek kha a dong si lo. Biakam hlun ah pek a herh i biakam thar a herh ti lo si lo. A pek ning phung ai dang i a hman ai dang cang e ka ti si. Zeitik hmanh ah biakam hlun ah cheuhra cheukhat an pek ning in mission thla um bal lai lo. Zei ruangah Levi le tlangbawi ei ding lawng si. Biakam thar i thawhlawm an thawhmi cu Levi le tlangbawi um ti lo caah Khrihfabu herhnak le sifak ngakṭah le missionary rianṭuannak ah an hmanmi si. Kan pekmi le kan hman ning hi biakam hlun kal ding a si lo. Biakam thar kal ding a si caah kan pek ning zong biakam thar pek ning in kan pek awk a si ee ti kha ṭuan peng thang cawnpiaknak si lo, Bible cawnpiaknak si. Cutiang ka chim thei lo ka thei ve ti. Sia ṭuan peng thang chim mi hman dai sia la tham ka hei ta. A si lai ta maw minung chim mi na ngai hi. Bible ning in ka chim lo ahcun sazapa hi ka zawn na chimmi hi zei Bible ning a si lo ti tala Bible ca tal cang khat tal van ṭial u ca. Chim cu si cu. Cucaah Bible ca nih zeitin kha a kalter ti kha ṭihnak in an pe lo. Nek chom zong in an pe hrimhrim lo. Peknak phung zong pakhat hmanh an serpiak hna lo. Cucu Korin ah tuah thawhlawm kan khon lai ah cachung nih a rel a relmi a si. Kan rel ti lai lo i nanmah te va kau te law zoh te law. Paul nih zei a ti? Ahohmanh phung kan in serpiak hrimhrim hna lo. Kha Macedonia mi hna ram kong kha chim kan duh hna. Zeitluk in dah thawhlawm thaw ah an i zuam ti ahcun pakhat na ngai. Anmah le anmah kha Pathian sinah an i pe. Hallelujah. Biakam thar ah biakam hlun ah cheuhra cheukhat ka ta ti. Biakam thar ah nangmah hi ka ta an ti. Hallelujah. Nan pum cu man in cawkmi Thiang Thlarau biakinn nan si caah nanmah kha Pathian ta nan si ti ko cu ta. Anamah na pum man i pe hra na cheuhra cheukhat cu ma tu lai kan na ruah. Kha chim ṭha ngai ho. Biakam hlun i ka ta timi hi ai dang. Biakam thar i ka ta timi hi ai dang. Biakam hlun ahcun fater ka ta, thlaithar ka ta, cheuhra cheukhat ka ta, zei ruangah tlangbawi le Levi ei ding si. Biakam hlun raithawinak vailam ah a dih i biakam thar ah cun thlaithar ka ta ti ti lo, cheuhra cheukhat ka ta ti ti lo, nan pum hi Thiang Thlarau Biakinn a si man in cawkmi nan si caah nanmah kha raithawinak ah i pe u. A nungmi raithawinak bantukin nan pum hi pe u ti ko tete. Cheuhra cheukhat tam cu din buin pek khawh si. Rit ngai bu kuak bak lengmang bu zong fel ngai pek khawh si. A nangmah kha i pe hmasa. A nangmah kha an halmi na si. Na thinlung in dawtnak in na pek dingmi kha na halmi si. Sifak siseh kan nih rual kan hal lai lo. Cucu na rel lengmang ko lai nain hi thlarau hi tong lo ahcun na hmu maw ti ka hmu ko ti minung hi thi kum bantuk in ka hmu ti ka si cu. Ka ṭih sasia bak na si. Minung na thi kum bantuk ta kan hmu cang hi si lai ta. Voi hnih tong a her. Voikhat tongnak cu pianthar si. Voi hnih tongnak cu thlarau le biatak in fian a haumi si. Cucu ṭha te an fian tikah pek a herh ti lo ka ti lo, nangmah hi i pe hmasa. Paul nih zei a ti? Pakhatnak ah anmah kha Pathian sinah an i pe. A pahnihnak ah anmah kha Pathian rianṭuantu kanmah sinah an i pe. An pekmi kan zoh tikah hin an sifak tuk nain thawhlawm ah an siang ngaingai. Hallelujah. An pekmi zoh tikah an pek khawh leng tiang khi a si ee. Siang tein pei dawtnak in an pek cu. Cucu biakam thar pek ning a si ee tiah ka chim. Cucu Pathian dawtnak hi pek selaw dawtnak te hin pe u law a ho zong hmannak zong nan si lai lo. Atu nan pek ning tham cu tam deuh pek deuh pala hmannak zong a nawl le ai tu hi kan tam tuk. A bia tana cem ko. Ka pek mi hi ka zoh lengmang le bawlung chuih tak an hman ka pe ti lai ti. Asinain mi te. Cucu pei dawtnak ai fiang lo mi. Fellowship in na pek tikah hin fellowship dawt ruangah pe. Pathian na pek tikah Pathian hi dawtnak ruangah pe. Dawtnak tein pekmi hi dawtnak in hman si. Cutiang ka chim zong i na fian duh lo si le cu fian duh lo ṭhi. Ka kal la le si zong ah si si zong ah sun na rai si cu nangmah na rai te kha si nangmah na duh thimnak te kha si ka chim ning hin zum hrimhrim zong kan ti hrimhrim lo hi amah belte cu sungphiat chet na tuah lai ah hin Bible ca ning a si maw si lo ti tel cu von zoh te law ka ti mi si. Cucaah Paul nih zei ti Berea khuami hna cu Thessalonika khuami hna nak cun a let tampi an ṭhangcho an ṭhangcho lai te khi zeicahtiah thawngṭha kha kan chim hna tikah Bible ca ning cathiang ning a si maw si lo ti kha he tiah ṭha tein an kau i Bible ca ning tein an zoh. Cu a chimmi si cu mi zeihmanh nih hin kei cu Bible ca ka chim lo an ti lai lo. Mi zei thawngṭha chim ah dah lai i Bible ca ning te kan cawnpiak hna an ti peng ko lai. Amah belte caang khat caang hnih te te an lak lai. Atu ka chim ning dal khat dal hnih dal thum ṭha tein rel u law a biahmai ṭhi zong hi rel u law Bible ca hi a ṭhen zong ṭhen a hau e ti cu Judah zong ṭhen a hau, Gentile zong ṭhen a hau, Sinai tlang ṭhen a hau, a luatmi ṭhen a hau, Hagar ṭhen a hau, Sarah ṭhen a hau, Ismael ṭhen a hau, Isak ṭhen a hau, Biakam hlun ṭhen a hau, Biakam thar ṭhen a hau, Biakam hlun pek ning ṭhen a hau, Biakam thar pek ning ṭhen a hau. Cucu a kal ding ai khat ti lo tiah ka ti mi si. Hihi na hngalh lo ahcun PhD zong kai. Zeitik hmanh ah Pathian biathli na hngal lai. Pathian biathli hngalh khawhnak hi PhD kai a si lo. MTA cawn a si lo, Hebrew Greek thiam a si lo. Thlarau in hngalhter a si. Amen. Hallelujah. Amen. Greek ah a ti Hebrew a ti khin na beisei hlah. Kum li kum nga ka cawm ve. A zeihmanh kan thiam lo. Nga lo te. A zei kan kan pupa holh zong si lo. Lai holh hmanh ṭha chin na thiam lo hi. A cu sin cak i Greek ah a ti Hebrew a ti. Greek le Hebrew kan cawn ka hin a rel kan van thiam hrawng a nuam salim te si. A rel kan van thiam hrawng si pe in kan van thiam hrawng ah kan vai nom ning aw. Kan i khun tlang hna hin kan min nai Greek holh zong a ṭuan peng thang te ka ṭial cu. Kan van cawng deuh deuh, a rak thuk deuh deuh, kan cawk kan thiam lo deuh. A leh hna van leh ding cun a har bak cang. Kan huam bak ti lo maw cu. Ka hawipa nih Greek khi ca ka la phun te si lai. Ka mah te a sang cem bak si ti lengmang lai. Ka ti hram le ah si ka thiam ngai ko lai. A si ahcun Greek cu ti na thiam ahcun pakhat te kan hal la ti la zei ti la rawl na ei cang maw ti Greek holh in zei ti ti la ka thei lo ti. Cu rawl na ei cang maw ti na thiam lo mi nih cun maw Greek cu kan va ti. A ngah lo cu ka chim duhmi cu a Greek le Hebrew kha zei ah ka rel lo si lo. Greek le Hebrew kan um ning ahcun cafang pakhat ah a sin ti a lai ah khin a sullam panga hrawng a chim lai. Cu ti a sullam panga hrawng in a hrilhfiah lai i mah cucu careltu nih amah doctrine he ai kaihmi biafang kha pakhat te lawng ai lakmi si. Cucu voi tampi ka cawn ve a kal um zong ka theih caah ka chim bia si. Cucaah thlarau taktak hngalhnak ding ahcun thlarau bia a simi biatak hngalhnak ding ahcun nawlbia le velngeihnak hi zeitindah a si ti hi thlarau nih hngalhter ta seh. Hallelujah. Mah cu nu in Bible ca na rel lai i doctor nih thawngṭha a chimmi na ngaih lai i a palh na hngalh lai. Zeihmanh na kai lo zong a palh na hngalh lai. Galati dal nga chim a duh paoh na ṭhuat lai ah hi cu palh deuh na hngalh ko lai. Thlarau nan hngalhter lai. Hallelujah. Amah belte a palh ti le cangka tein khom di a fuk phun khan va el di hiti phun ro la la a herh lo ma kha. Cucaah Paul nih zei a ti Timote sinah hlawknak a chuahpi lo dingmi biaelnak kha na hrial hrimhrim lai. Cucaah cun atu ka chimmi te zeitindah Galati ah khan a ṭial ti kha tang ka chim thluahmah lai i nawlbia le velngeihnak kha a dong lai. Kha a dongter te lai. Nawlbia zulhnak thawngin Pathian he remnak hmuh ai zuammi cu Khrih sin in nanmah le nanmah nan i ṭhen ko. Nannih cu Pathian vel leng i a ummi nan si ko. Fiak lo maw? Kha cuarpar tan nan i bochan i nawlbia nih Sinai tlang nih Sinai tlang ah tuah u a timi tuah thawngin Pathian lungton ai tim rihmi cu le Jesuh Khrih he nan i pehtlai lo i nanmah tuahsernak cu khan nan i bochan i velngeihnak chung zongah nan um rih lo. Khrih dawtnak velngeihnak lengah a ummi nan si e. Biakam thar pek ding cu dai Sinai tlang nih ka ta a ti ruang pek si lo, dawtnak in pek a si. Cucu Jesuh nih dawtnak lo in zeihmanh leiba va nei hlah u, kei nih cun nawlbia thar kan pek hna, keimah nih kan dawt hna bantukin nanmah le nanmah pakhat le pakhat i daw u. Paul nih zei a ti? Tlangṭhial khawh zumhnak hmanh nei ning law cheuhra cheukhat a chim lo, ka tak pum man hi khangthawinak ah pe man ding law dawtnak a si lo ahcun darkhuang tum thawng men a si. Cucaah biakam thar ah zei dan pek? Dawtnak te an pek i zei ruang dah rian an ṭuan? An khamtu Jesuh an dawt tuk caah an nunnak an pek ve mi si. Ahohmanh an nunnak pek hrimhrim tiah ahohmanh an fial hna lo. Cucu dawtnak te hin a kal i cucaah khan a ti dal hnga zei ti? Mi luatmi nan si cang. Ho nih kan luatter? Khrih nih a kan luatter cang caah nanmah le nanmah kha sal ah vai ser ṭhan ti hlah u law tiah zei ruangah dah sal ah nai ser lengmang? Information na ngah mi a hmaan lo caah a si. Simi ṭha te ngai. Cheuhra cheukhat na pek lo ahcun Pathian nih dan an tat hna la. Nan an in ti lengmang hna caah voi khat te na pek lo ah Pathian nih dan a ka tat rua tiah na ruahmi kha nangmah le nangmah sal ah nai sermi si. Na pek lo zah paoh hi Pathian nih dah dan in tat sehla na nung ti lo hrim. Cu tal cu i fiang. Kan Lai phungthluk ah zeidah um? Ka fa thi ko son lo ka son. Son ding a tam tuk te vawlei thil hi. Vel a si ti na hngalh lo ahcun cheuhra cheukhat na pek la le na mitthlam bak in a pe ve lo mi na hawipa rak le. A phone a thlau la le ka ruat cia te si ti. Mi ne sawnak lungthin na le. Zaw na va ve lai le va chin an tong na le Pathian chim hrin na he ti. Unau kan sual ning tuk cio na kan chim hrim sala. Aho man vawlei ah kan nung lai lo hi cu tal cu ruat ta. Cucaah a kal um ning te hi ai dang ko e. Nanmah le nanmah kha sal ah i ser hrimhrim hlah u law ṭih bu phan bu in si hrimhrim hlah seh law. Zei ruangah dah Laimi hi ṭihnak sal in kan luat kho lo? Kan luat lai lo. Zei ruangah pakhatnak Kawlram cozah nih ṭihnak lungthin tam tuk a rak kan pek cang. Pahnihnak pulpit cung hrimhrim hin Pathian dawtnak kan i chim lo i kan cu hell thlatu Pathian ah kan ngakchiat te in cawnpiak caah a si. Ka fa hi nihin ni te Pathian hi hell thlatu Pathian ka chim bal lo. Pathian hi dawtnak Pathian si tiah ka chim peng. Zei ruangah na fa hi Pathian nih an dawt ti chim lengmang law cu dawtnak cu na ṭhang lai. Nang cu Pathian pei ṭihnak na hman hi. I chim hna aw Pathian nih hell ah an thlak lai. Na ti ahcun a thinlung ah zeidah a um? Pathian cu hell mi thlatu Pathian a si tiah khan i ṭhanpi viar ca na luat khawh ti lo cu. Kannih cu Malaysia ka um lio ah khan inn pakhat ah thawngṭha ka chim lai ka ti le ka va lim ti le an fapa te rak ṭap le a nu nih ngam pastor pa la khi a tlaih la ka thin hang palik sin report la Malaysia nan fale nih palik an nan theih ko cu ta kha ngam lo pastor pa khan le khi ti phung si thla kan campiak la khi pa te ngam o ti phung si cu ngam an tlaih la bawm in an phurh la ka thin a hang ko cu thin hang ko cu cu a ka hmu paoh khin ngakchia kan ti cu a ka hmu paoh khin mi tlaih hmang ti phun rum ka duh bak le ka mai kai panter ka panter la ko te pa te ho kha ani nau te si ti cu bawi ka ti ngam la thla kan campiak lai mu kan ngah lai ngam mu a mitthli te no le ngam ko zeidah thla kan campiak lai anu zong ka ca lo amah kha zeidah thla kan campiak lai na ka thei maw ti le sayapa biakinn ah kan hmuh tawn ko ti lo biakinn ah ka hmuh ti pastor ka si aho man bawm in ka phur bal na lo a ṭha ti ka chim si aho man bawm ka phur bal rian hna lo cu aho man ngakchia ṭap mi Malaysia palik zong ka tlaihter bal hna lo ṭha te ka chim mi tlaih hmang mi zong ka si lo bawm phur hmang mi zong ka si lo biakinn ah thawngṭha chim tawn mi Pathian kong midang a cawnpiak mi ka si biakinn ah ka hmu ti ka ti lo te kai lawm tuk ti kha zei na thla kan campiak lai ka ti ngakchia te nih cun ram thumnak kal ka duh thla ka campiak ti ziah ti le sianginn ṭha kai ka duh ti ko ta cu sun thla kan campiak lai kha ti le thla kan cam le kha Pathian hi ne fa ngakchia te hi ram thumnak kal khawhnak pe law sianginn ṭha kai a duh caah mah nih a nu le pa cawmkengtu le na rianṭuantu tiang thluachuahnak pe tiang lungthin tak tein thla ka cam piak. Adi le amen ti le kut kan i tlaih le Bawipa thluachuah si te sapa kai lawm tuk ti saram an si lo ngakchia an si an thei di kan nih cu na kan din lai ti tong hlah na pa nih thah lah hi ti nan pa le zong kha thah mang men ko lo a pum si lo cu dok chim si cu cucaah luat te hin san i kan tlaitu thil hi ṭihnak chung dah phan an luat cu cucaah cun ram thumnak nan phan lai na fa hin a heng kho ti lai lo Na let kho lai lo. Nangmah nang thil a thei lai. Cucaah cun dawh ka ti cu. Khrih nih a kan luatter cang i zeihmanh hi Pathian he kan i pehtlaihnak ah hin dawnkhantu pakhat hmanh a um ding a si hrimhrim lo tiah Paul nih ṭialmi si. Khrih nih a kan luatter cang cu caah cun kha Khrih nih an kan luatter cang i mi luat kan si cang. Nanmah le nanmah kha nawl biasal ah i ser ṭhan ti hlah u, cu ti na tuah lo ahcun Pathian nih dan an tat lai ti bantuk te. Pathian nih an hrem lai e, nan thi lai e ti bantuk phun kha pakhat hmanh kha bantuk Sinai tlang nawl le hlun kha i don khanter ti hlah u. Ka fa thi ka sot lo ka sot kan ti le kha bantuk nai sot ter ter peng ding ahcun zeitik hmanh ah na lut ai lo. Zael ling nih Laimi cu sot tar kan thiam tuk le ti a ṭial le pakhat te. Pakhat pa hi a thathut pa he si lai cu. Sontar phun hi thiam tuk le nikhat ni lo kal ai thawh ti lo a van kal bak ah khan bongte ma nih khan bongte a chawnh ti. Bongte on ka thei ti. Ah bongte cu ṭha lo. Kan pi kan pu nih bong bongte chawnh cu ṭha lo an ti le kai hliam khuai sual lai ti le ai sontar le kir ti. An nu nih ziah na hong kir na dam lo maw ti le ka dam ko kan nu bongte nih a ka chawnh le bongte chawnh hi kan pi pu nih an tuk mak lo mi hliam khuai nak sin ti le kai son tak le ti le oh ṭha ko cu thaizing lei um rih ko mi cu thaizing ai thawh ṭhan le bongpi nih chawnh ṭhan a kir cia an nu nih ziah na hong kir ne ti le bongpi nih a ka chawnh kan ni thum ni ai thawh le Bongte zong nih chawn lo, bongpi zong nih chawn lo. Thi a hlei nih lam a tan le a kir ṭhiam. An nu nih na hong kir ti le kan nu van tuak. Lam kan kal ko ding mi thi a hlei van tan cu kal hlah ti nak tluk si ko seh. Kai son tan le ka hong kir ti. Hawi nih lam an vah cuahmah lio ah. Nili nih ai thaw ṭhan le rul nih lam a tan le a kir ṭhiam. Kha bantuk na buai peng ahcun mangchia na manh lai le na ṭih peng lai. Ka mang kha zei te dek si ko lai hei ti na ruah. Kha aho man nih sala nin ser lo nangmah le nangmah Khrih ah na luat cang nak le an tei piak cang nak nai fiang lo i nangmah le nangmah sala nai ser mi cu cucu Paul nih nanmah le nanmah kha maw sala i ser lai cu Khrih nih dawh kan luatter cang hi tiah Galatia fak tuk in a chimmi hna si. Ning an ai thaw ṭhan ti. Bawmte zong nih chawn lo, bawngpi zong nih chawn lo, rul zong nih lam tan lo, thialhei zong nih tan lo le a kir ṭhiamṭhiam ti. An nu khuaruahhar tu le kan pa cia na hong kir hoi ne. Bawngpi nih maw chan bawngte nih chawn lo. Rul nih maw lam an tan, thialhei nih tan lo. Ziah na hong kir ne ti le kan nu kan tuak lo. Nili chung chawntu le tantu nei. Nihin i tantu zong nei ti lo hi kai sawm tak. Zei ti umnak ding si lo na ka ti le ka hong kir. Kan luat bak. Pupa phungthluk zong kan ṭih. Pupa nih ni sontermi zong kan ṭih. Israel mi hna caah pekmi nawlbia zulh lo zong kan ṭih. Cucu Paul nih a ṭih ding nan si lo. Kannih nih kan comi thlarau cu ther lengmang le phang lengmang in kan rak umnak hmun ah kan hruaitu ding a si lo. Luatnak thlarau a si. Hallelujah. Teinak thlarau a si. Ṭhawnnak thlarau a si. Cucaah cun luat te hen um law cu nan luatnak cu thlau hlah u law hohmanh nih sal ah in ser hna hlah seh law nanmah le nanmah zong sal ah i ser hlah u aw. Cu nan luatnak te tu cu pumsa duhnak men ah hmang loin an luattertu hna Thiang Thlarau hruainak tang te khan kal u. Biakam hlun le biakam thar na theih lo ahcun pek ding zong zeitluk na na nai fiang. Pakhat te tu tan ah Hebrew senthang ah Hebrew zarh nih kan cawng i tam ia ka chim i Hebrew dal sarih te tlawmpal te ka van chim ṭhan ta lai tu ka chim i te kha Hebrew ah zei a ti? Biakam hlun i tlangbawi cheuhra cheukhat a rak ei tawntu kha Biakam hlun rianṭuannak a dih i tlangbawi thar Jesuh ai thlen cang caah a eitu le a nawlbia a pek ding nawlbia zong ai thlen a hau cang ee tiah Hebrew ah a chim. Ka ve ko na ka chim lai. Jesuh Khrih hi Moses nawlbia ning ahcun Tlangbawi lawnglawng Aaron hrinsor lawnglawng hi tlangbawi an si. Aaron hrinsor lawng bang nih tlangbawi ṭuan khawh si. Jesuh hi Aaron hrinsor a si lo caah nawlbia hlun a dih lo ahcun Jesuh kan tlangbawi si kho lai lo. Cute cu ka van langhter ta lai. Judah hrinsor hi siangpahrang an si. Aaron hrinsor paoh tlangbawi an si. Aaron tefa paohpaoh kha thawhlawm eitu, cheuhra cheukhat eitu, biakinn ah rian ṭuantu an si. Jesuh hi kha phung kha an hrawh lo ahcun Jesuh hi kan tlangbawi a si kho lai lo. Cucaah nang tlangbawi na sining cu kha Moses nawlbia ning in si loin Melkhizedek bantukin zungzal tlangbawi, zungzal siangpahrang na si lai tiah Pathian nih a rak ti. Melkhizedek a nuan thei lo, a pan thei lo. Tlang zungzal tlangbawi a si, zungzal siangpahrang si. Cucu Jesuh hmelchunhnak a si caah nawlbia hlun vailam ah an hrawh caah Aaron tefa a si lomi Jesuh kha zungzal kan tlangbawi le zungzal kan siangpahrang si. Hallelujah! Cu phung hlun cu a rawk cang tiah ṭha tein Paul nih a ṭial. Keimah nih ka ṭialmi si lo. Rom dah hra caang li ah nawlbia vialte cu vailamtahnak a donghnak a phakter cang. Kolosa dal nih caang 12 caang 16 ah na rel lai i kan leiba ṭialnak cazin cu a chung i ummi upadi vialte he khan a dihlak in vailamtahnak ah a hrawh cang tiah ṭial lai. Cu nawlbia tun an hrawh lo ahcun Jesuh hi ka tlangbawi a si kho lai lo i ka siangpahrang zong a si kho lai lo. Na fian khawhnak kha ka chim lai. Atu i 2008 Chikhan upadi an suaimi khi Kawlram nih a thlen khawh hlan lo cu Aung San Suu Kyi tamara a si kho lai lo. An van thlen bak ahcun Aung San Suu Kyi tamara a si kho lai. Jesuh hi Moses nawlbia vailam in a hrawh lo ahcun kan tlangbawi zong a si kho lai. A hrawh caah cun dawhaw tlangbawi nih tuufa thisen keng in cawtum thisen keng in ahohmanh raithawi a herh ti lonak cu zungzal kan tlangbawi si ca hallelujah. Tuufa thisen ai ken le phung an hawk ti chim lengmang tung duhmi cheukhat hrawh duh lomi te pakhat nih te nan lanh peng pengmi nan lanh nan van ken ṭhan pengmi hi Bible ca kal um ning kan fian lo ma si maw? Fian ko na kan hei tuah lo na si thei. Cucaah cun pe hlah u ka ti lo, pek a herh ti lo zong ka ti lo. A pek ning phun ai dang i a pek ning lungput zong ai dang cang i nek chom si hlah seh, fiang maw? Ngaihchihnak zong in si hlah seh, lungthawhnak men zong in si hlah seh, nanmah le nan lung nan i thleh ding cio le Pathian nan dawt zat te hin lunglawm te hin pe u law cu lunglawm te a pemi cu Pathian nih a cohlan. Hallelujah! Ahohmanh ṭih bu le ther bu zong in pe hlah u tiah Paul nih ṭha tein a cawnpiak. Zia na pek hi nai ngaihchih lengmang lungthawn pei na pek cu si lai maw? Evangelist pek chim pek nak chim thiam deuh a ra lai na pek to. Evangelist aw chuah thiam tak tak mi ra la le u le nau tu za mu te le na mitthli tla ve. Evangelist fellowship kan tuah donghnak zan ah peknak zumhnak biakam tuah lai kan hawipa thawng ṭha chim thiam tuk ko u le nau na zeitin men na lam ko mai lunglawm te na lam ko e khi vialte hi ram ah kal ding Halai mi thawng chim thiam nan timi si u le nau na khi vialte thlarau thlau hi zeitin men na sui ṭhi ka nai or ko mi ngiar ka thei thiam Ayo, thlarau zeitin men na tumbulnak kha na share Pua bak van tom tom kan thlak kan hawinu lungtho tuk ve ko tumbul he chi he phoi ve cia thlak duk te ko thaizing kim kan tlung ciammam le khawmpi nih kan tlung pa nih na ṭhi le na tumbul te thlarau tlau tlaihnak ka pe a pa thinhang le a pa nih zing thawh hmanh thei lo mi hmanh na va pek ve ziang nangmah hna na tlaih hmasa lo ti Aa ngaihchih tuk i ka sinah Siapeng kan pekmi pawl kha tlanh ṭhan ngah u te mah he zei na pek ne. Sui le tum a pahnih na pek. Ziah na siang ko e. Aw thlarau tlau van ti ah khan ka mitthlam ah hel ram rum. Pakhat nih cun ka chanh khawh ve ka pe ko. Ana tlan ṭhan hna voucher na nei maw? Ka nei ko. Zei thla sinai ting sarih thawk si. Okha ting sarih na van tlan te lai. Sin ha thongkul hrawng tlan nga lo maw? Na zam nga la. Kai ngaihchih tak. Silai te cucu lungthawh pek. Hika lei nih peknak kong chim i thluachuah tampi na hmu lai ti paoh le thluachuah hmu tu i pek. Ngakṭah na dawt hi thluachuah hmu tu a si hlah seh. Ngakṭah ka bawmh khawh hi thluachuah a si cang ti te na hngalh. Kannih cu ka pek le Pathian a nak tam ka pe seh ti phun Pathian hi kan boza bank zong si lo, mei bank zong si lo, CIM bank zong si lo. Thluachuah mu tu rumro ah hin pe la Pathian hi taw hmasa. Atu i na kut i thong hra ummi hi an dawtnak ca si ti hngal lo. An dawtnak nai fian zate hin pe ti hi Paul nih biakam thar ah Khrihfabu a dir hnu ah an cawnpiakmi hna a si. Cucaah dawtnak te nan pekmi si. Malaysia subcontract ka nei khawh hi si lo maw? Pathian thluachuah si ti hngal lo. Rian a hmu ve lomi thong a hlami mizaw mi fellowship nih an ve tawn caah hi ka rian ṭuan khawhnak ka thazaang hi mizaw mi tal nih ei ve hna seh tiah bia ka pe ko hnga. Cucu Baibal ca cawnpiak ning peknak a si ka ti. Hada pe hna kan ti bal hna. Keimah kha pe u zong ka khat tuk ka chim. Ka chim cang kha. Ka rian ṭuannak kan district ah zan khat zong thawhlawm zong ka khawl bal lo. A khawl kho kan si tuk ve. Pathian thawng in dawtu tampi ka nei. Eh, siapeng zei na ṭuan ti le zei ka ṭuan lo kei cu. Evangelist training center te thla le evangelist pakua hra te ka thla la te kai tim le ti US ah. E kha a si ahcun Khrihfabu hmai kan in chim piak lai i zan khat thawhlawm kan kholh piak lai kan hlu ṭung lo. Member zang ah simi ah khin voi khat keimah rianṭuannak khawl na seh law dollar thong nga chuah ding ka theih tuk ve ko. Keimah kong ah ka chim bal lo. Ka chim ṭha te ngai. Cutiang ka chim zong in nan theih lo ahcun ka thei ve lo re. Zei ruangah Paul nih ka nawl i cawn u ti ca kai cawn mi si. Paul nih zei a ti? Nanmah lak i nanmah nan ṭuan man a eimi hna kha an hal kho ve ka si ve ti. Thlarau ah nan pa zong ka si i an hal kho tuk ka si nain midang ca phurrit si kai tim bal lo i keimah kut bak in thiam kan ta i support an tuah i ka zuar in missionary rian ka ṭuan ti. Hallelujah. Amen. Cucu dawhawk biakam thar pek ning a si cu. Cucu dawhawk Khrihfabu pek ning a si cu. Ka bia ṭha te ngai o. Peknak kong chim a thiammi paoh he pek ning si hlei lo. Tutiang ka chim nan thei lo ka thei ve lo. An ra lai. Bawmhnak hal an ra lai. Zeidang an chim lai lo. Joseph cu unau hna philh lo le ti. A unau cawm kek tu sile ramdang nan phak zong Laitlang nan philh lo nak nan ti peng. Ai khat ti na tho na chim ka. Kan hawipa nih sia peng na chim hi a hmaan tuk ah Norway Denmark hi a rami paoh nih hin Joseph nih unau philh lo ti te peng an rak chim tak ko. Ka rak ngia lo le hi ti. Kai fiang tuk cang le pakhat la bang a chim lio ah lai tum ko la phang ding ko si kan in ron ko la ti oi ka lo ba chu. Thawng tha te hi um cu. Thawng tha te hi um cu. Cucaah nawlbia ding in nan ti ahcun a ti, nawlbia ding i cun pakhat te buar khi a dihlak buar a si caah aho hmanh kan luat hlei lai lo. Cu kan luat lai lo caah nawlbia cun Khrih te kan luatter. Hallelujah! Cucaah Khrih chung i um cangmi hna nih cun kan pek tikah luat tein dawtnak lungthin tein pakhat le pakhat zong nan rian i ṭuanpiak u law dawtnak tein biatak i chim u law nanmah karlak ah dawtnak hlei in zeihmanh leiba dang va nei hlah u law tiah biakam thar ah Paul nih a cawnpiak mi hna a si. Caan sarih Caan ruknak lai Khrih Jesuh he kan i pehtlaih ahcun cuarpar tan cu ka caah sullam zeihmanh a ngei lo. Tan lo zong zeihmanh a ngei hlei lo. Biapi a simi cu dawtnak in rian a ṭuanmi zumhnak kha a si. Hallelujah. Cuarpar tan sullam a nei lo. Tan lo zong sullam a nei lo. Sullam a nei bikmi cu zalong tein luat tein Khrih ah kan luat i kan chung i a nungmi Khrih thawngin pakhat le pakhat dawtnak tein rian kan i ṭuanpiakmi hi chunglei cuarpar tan taktak cu si. Hallelujah! Cucu i pek taktak cu a si. Cucu Abraham fa taktak sinak cu a si. Zeiruangah chunglei in a chuakmi dawtnak in pakhat le pakhat biatak i chim i rian i ṭuanpiak hi Khrihfa nunzia taktak cu a si. Pathian nih thangṭhat siseh. Amen. Pathian thawngin pastor zong kan ṭuan ve. Evangelist zong kan ṭuan ve. Nu le va ai rem lo mi karah siseh, ai ṭhen mi karah siseh, voi tampi rem ah hin ka kal ve. Khrihfabu ai kuaimi ai ṭhen cangmi rem ah voi tampi ka kal. Tlangval lu i khuai ruangah nami sawsual ruangah voi tampi rem ah ka kal. Lai ai nawngmi karlak remnak zongah voi tampi ka kal. Laimi sin i kan hnabei a dong mi pakhat cu biatak kan chim bak lo. Eh, Khrihfa pa, Khrihfa upa ka ṭuan kho ti lai lo. Zei ka te hnga dinnak ka ka pe ko ti ca van ṭial mi van ceih a lungtak si rua ti van din tari a thin hang i Khrihfabu a ṭhen mi an tam. Biatak chim. Na duh lo ahcun ka duh lo tiah ṭha tein chim. Phung si. Pa na si, na right si. Na duh lomi cu ka duh lo tiah chim ko. Amah belte hruaitu kan si ahcun na duh lonak na langhter kha a za. Mipi nih an in pompiak thiam lo i mipi tam deuh duhnak a si cu an duhnak kha zul cu hruaitu lungput si. Kan nih cu a lungtak si rua kan timi hi lungfahnak lo. Khrihfabu ai ṭhenmi zong kan va len hna. Khatlei kam chimmi kan ngai. An palh bal kan ti khatlei kam kan va len an van chim ve cem cun pakhat ai khat sungpiat siat tuah ding zong hi a har kho tuk. Norway ah Khrihfabu pakhat an i ṭhen. Zei ruangah tiah min thlen ruangah si an ti man ti man ti lai donghnak ta za cuai ding si. Norway i anmah Norway biakinn a lu bik Laimi an phak ka in an i ṭhen tiang a zohkhenhtu hna nih rem lengmang. Annih Mirang cu an fim tuk cu. Khatlei nih an chimmi vialte kha record he ca he khatlei chimmi record he ca ti cia le donghnak bik ah zei ti taza zong i cuai law keimah ṭhiamṭhiam hi bia an ka hal lai i ka chimmi bia hi cozah nih an zumh ding ṭhiamṭhiam si. Nan Khrihfabu nan i ṭhen dah hi ka tuak lamang i Khrihfabu min thlen kong ah si lo, nanmah pumpak nan i rem lo ruangah si chim bak. Kum 14 kan zoh cang hna tikah nan zia ka thei dih ti. Si lai te lai cu biatak pei kan chim. Na duh lo mi cu ka duh lo sia vai ke cu ka duh lo hi aw te ṭha ten ti ko. Kan thlan tlin lo le vialte khe ka ti cia. Meeting ah ka bia nan zul lo le ti. Nu nau rian chi ka kha. Pa kha kha phung su. Jesuh crusade ka tuah ka chim lengmang. Atu kanmah chungkhat se dam lo an ti le tu hi chom ka sawn kho rih lo. Siat siat men an tuan in ka uar bak mi cu keimah sawm ding in meeting na ceih lio ah US ah crusade tuah bal bak lo mi chan an pastor zong crusade uar bak lo mi chan an si. An ce i duh le duh lo an el i duh nih a tei caan ka sawm an ka ruah bak an ni chan te crusade an tuah te lai te an ruah bak lo mi chan ka va lut bak i chan siar men si a hong ka don hotel ah ka thlah i a ka chimh colh mi cu saza peng kei cu crusade ka duh lo ti ko chan siar men ka si crusade tuah hi ka duh lo zian na duh lo ka ti le a that zong ka thei a chiat zong ka thei lo ka duh lo kan tuah bal lo ka duh lo si ko ka te le tuah lo ding bakin chan siar men ka chim nain mipi nih an duh caah an ka tei le hi an sawm ko ti ko bia te bak ka chim le ba kai lo ka thin a hang lo a pum chi tawng te nih hei ti phun lo ka suk te chan ka tuah lo ka tlun lai zan cu isam se hei ti phun zong tuah pasal che a sining te ka duh lo a chim keimah ka duh lo si lo a crusade a duh lo si a ka chim ko cu ta nangmah kan duh lo si lo crusade hrim hrim ke cu a herh lo tiah ka ruah ca ka chim si eh ka ti le zingka chun kan van cong tim bak le ama sat cema a chuak hoi bot bak ama bak ne chia chia men sui ca a hmai sa cem bak a cu Zeitik hmanh ah voi khat zong a cawnpiak chet tuah in dam lo e cu e kha te voi khat zong a chawn a dongh tiang bak ṭha tein a rak ṭha tuk ko ve hi te kan tlun lai ah ti le aw ziah crusade cun na rak duh lo reng le ka ti le hi bantuk hi crusade ti ka rak thei lo le hallelujah voi sari au hei ti phun ka rak duh lo ta ṭha te chim le a ti ve mi te cu kha ka ti mi cu ka tlun le ka chim mi cu chairman pa he rak do hi hi hruaitu ṭha a si tiah ka ti. Zei ruangah hruaitu ṭha timi ca amah nih a duh lo zongah mipi nih an duh i meeting ah sungpiat chia te an tuah cun thathau cem in a ṭuantu nangmah na si lo. Ka ti ning theng a si lo, ti pum a si lo. Cucu rian nan ṭuan tikah biatak hi i chim u law nan lungthin tak te hin bia i ruah u law cuti te cun dawtnak in pakhat le pakhat hi rian i ṭuan piak u law cucu Jesuh Khrih nawl bia zulh a si. Hallelujah! Cuticun pei biakam thar Khrihfabu hi an rak kal cu ti kha van nawl ṭhan ka duh. Caang sarihnak. Ṭha tein nan rak kal ko. Aho nih dah biatak zulh kha an in ngolter? An ngoltertu hna cu nanmah an kotu hna Pathian kha cu a si hrimhrim lo. Thilnu tlawmte nih changvut nawnmi cu a thawhter an ti tawn bang khan a si taktak hi ta. Asinain nan kongah ka lung a hmun ko rih. Bawipa chung, Bawipa chung i kan i pehtlaihnak nih hin ruahnak dang an ngei bal lai lo tiah a ka zumhter i an tuaitamtu hna hi aho an va si dongah Pathian nih dan a tat ko hna lai. Pathian thawngṭha taktak dirpi loin mah pumpak hlawknak maw tuaitam ding men sawsawh maw a chimmi hna hi aho an va si paoh ah Pathian nih an tum an a zunter hrimhrim ko hna lai ee tiah chimmi si. Minung na hlen khawh lai pahnihnak na chiaṭha thleidannak na hlen kho lai lo. Na hlen kho bak lai. Na tlin lo zia zong i thei, ka tlin lo zia i thei ve. Pathian zeitik hmanh ah kan hlen kho lai lo. Kan chia le ṭha thleidannak zong kan hlen khawh fawn lai lo caah ahohmanh nih nawlbia hi kan zul kho lo i mah pumpak thangṭhat khawhnak men le mah sunparnak ding men ca bia a chim i a tuahmi hi aho an si hmanh ah Pathian nih a caan a zat te tikah cun dan a tat te hrimhrim hna lai e tiah Galatia ṭha tein chim a si. Chairman ka ṭuan lio ah kan rak sakmi si a biapi lo. Secretary ka ṭuan lio ah kan rak cawkmi si zeihmanh Cunak cun Pathian dawtnak lungthin te tuah kha a biapi. Kan ram thang cu a thlam ah kan buai le tak kan pem lo le. Jubilee ti hi luatnak kum cu. Jubilee kan tuah le ka thin hang. Ka pi hi a dir tuah ai te le an an ṭial la hei ti bantuk me. Me del hen ka pek ve bak awk sina zei ti me. A ro ca co lo ruang ah thin hang mi tam tuk ka te. Nai te Jubilee kan tuah le an kan ti rua te phun ma ruat lai cu. Laitlang Jubilee kum sual ngaihthiam kum luatnak ding kum ah khin a zei luat nemmam saltannak an chuah chin lengmang. Jubilee tuah i rem lo ruangah Khrihfabu ai ṭhenmi tam tuk ka theih hna. Roca pek ve lo ruangah Jubilee nih a mitthli tlami tam tuk ka theih hna. Cucu Baibal nih a chimmi Jubilee a si lo. Kannih Jubilee cu vailamtah a si. Hallelujah! Cucaah cun vailamtah kan luatter cang caah luat te hin um u law nan luatnak kha thlau sual hlah u law nanmah le nanmah zong sal ah i ser ṭhan hlah u law dawtnak lungthin tein nan rian hi ṭuanpiak u. Cucu Jesuh nih a kan pekmi nawlbia Pathian duhnak zul cu a si. Pathian nih thangṭhat siseh. Mah cu lo tham ahcun zei bia ṭha an chim zongah na theih piak lai. Mi na zoh i na lunghrinh cangmi hna cu zeitluk thil ṭha hmanh a cungah tuah hna seh-law a ṭha na hmu kho lo. Lai holh in ka chim zongah na ka theihpiak hlei lo. Vawlei cungah hin i theihpiak duh lomi holh a tam cem ti ti cu. 2005 Hakha ṭhangnak tlung cia kanmah Hakha lei in evangelist kha sipi kan kan ting ti lo. Nangmah Kawl lei ummi nih hawikom tam deuh na neih lai kan cah piak kan that piak ko ti le. Sia ṭha nei fai thei cu. Sia fai ka chawn i Falam ah um lio si. Hakha ṭawng ka thiam lo pi. A thiam lo le Falam in na rel lian thei si lo. A ra ṭhang lio cu si ko minung an tam tuk. An va tam ve. Si e hi revival Pathian in pek hi fim ve ko hong dir lai Falam holh bak in. Hakha ṭawng ka thei lo timi kut hliam ni ko. Vuk tiah mi hrokhrawl pawl kha Falam ṭawng in ka rel si thlir ding na theih si. Falam ṭawng thei lo la nui na thlir lo ding pi. I theih piak duh lo ahcun a nai cem Falam le Hakha zong i theih piak. Tu le bang cu i theih lo dah a sang chin. Jesuh Kalvari tlang ah thi a thi bakin thlainak puanzar kha a lu na taw tiang a thleh. Kan nih um har phen ah taw lei kan ṭhin ṭhan. Jesuh the cio. Jesuh nih kan thleh piak mi kha kan nih kan hei ṭhin. Ka lei hin bual peng. Ka lei hin sen thang ka lei ṭhin. Aho man Pathian nih ka lungput a thei. Aho man ka thleidang hna lo an ka thleidang ve. Theih piak duh lo sa an cang Falam hi zong kom khawh si. Falam pa le Hakha pa an hawi khawh kan si lai. Hakha pa nih an kawi pa kha Falam nih hiti kan ṭhut ning zei nan ti to Thut hi ma to nan ti. Oh. Asile thuro kite to ro nan ti. Thuro kite to ro nan ti. La e thuro kan ti lo. Hiti kan hiti le nan ti. Kal mo te lo fe kan ti. Kal mo fe nan ti hoi. Sai kal hiti sai fe nan ti. Thei pi lo sa sa ai nai chen lo kom ko ti. Sila te da ma le thei da la ram pi da chia la. Bala pawl le Hakha pawl kha thing nak ti ti le thing thing lo ti khan thing ti taran chung Falam pa nih one two three diro ti le Hakha pawl an dir. Falam pawl an dir cu doku. One two three doku Falam pawl an dir. Oi me lo te te lo. Mizo ka thei dang lo Falam ka thei an ka thei dang bu. Aho ma te ral zo zo ka zo bal tu. Mi nan van in thangṭhat ah khan mei lawm lai ci. A rau lai lo. Tuzan in thangṭhat tu kha thaizing ah thangchiat tu ṭhiam. Mi nih an thangchiat ah hin na mitthli thlak colh hlah. Na leh hna lo i Bawipa na cung ai lo ahcun nihin an thangchiat tu hna kha hmai kha nangmah chan chan tu si lai. A karlak i na mithmai dak i thlen lengmang ve. Nangmah mawh si. Minung hi lunglawmhter i tim peng hlah, na lawmhter cawk naisai hna la lo. Cucaah cun Bawipa lunglawmhnak tuk hi kawl. Cucaah Paul nih zeiti minung duhnak le minung mithmai zoh men in thawngṭha ka chim a si ahcun Khrih lamkaltu zong ka si lai lo i Khrih sal zong ka si lai lo e. Kha ṭha tein nan rak kal ko. Aho nih dah biatak zul kha ngolter hna? An ngoltertu hna cu nanmah an kotu hna Pathian kha a si hrimhrim lo. Thil nu tlawmte nih changvut nawnmi cu a thawhter an ti tawn bang khan a si taktak hi ta. Asinain nan kong ah ka lung a hmun ko rih. Bawipa chung i kan i pehtlaihnak nih hin ruahnak dang an ngei bal lai lo tiah ka zumhter i an tuaitamtu hna hi aho an va si zongah Pathian nih dan a tat ko hna lai. Ka u le ka nau hna, cuarpar tan hi a herh ko ti i ka chim rih a si ahcun zeicahdah hremnak hi ka in lengmang kun? Cuticun rak chim ning law cu Khrih vailamtahnak kong ka chimmi nih hin harnak zeihmanh a ka pe hnga a chuahter hnga lo. Kha lo, ngai lo. Cuarpar tan hi a herh ko rih tiah chim ning law atu a ka hremtu vialte nih hin an ka dawt ti lai i thawngṭha biatak tu cu ka chim ve lai lo i hremnak zong ka ing hnga lo i minung lawng ka lawmhter ko hnga ka theih ko ti. Cuarpar tan a herh lo, Moses nawlbia cun a herh lo ka ti ruangah Khrih thawngṭha ka chim ruangah Nihin ni ah ka taksa cungah fahnak tampi an ka pek i thong ka tla i hihi biatak ka ṭanh ruangah a si. Sihmanhsehlaw poi lo, ka taksa cu an hren khawh. Luatnak a ka petu Jesuh Khrih dawtnak an hren kho lo ti. Hallelujah. Zumtu thlarau le nung ahcun na taksa mitthli a tlak hmanh ah na chunglei lung ai lawm lai. Pathian nih thangṭhat siseh. Thlarau nih an ṭap peng bal lo. Thlarau nih an ni peng bal lo. Na nih lio caan zongah na chungah ai lawm lo um ko lai. Na nihnak kha taksa duhnak men a si ahcun na ṭah len lio zongah nangmah na dik taktak biatak na ṭannak ruang a si ahcun na vulei mitthli tla hmanh selaw na chunglei minung ai lawm ko lai. Cucu Paul nih fiang tein a chim. Cucaah pakhat le pakhat karlak ah hin dawtnak tein kal u law thleidan zeihmanh um lo te hin rian hi ṭuan u. Pathian nih thangṭhat siseh. Voikhat ah Hakha ah Siaho Cung Tum te chan ah khin khuaruah tuah i Hakha kan um lio si ka vai khawm ve. Sia Ṭian Uk thawk ta chim. U le nau hna, kan ral kan dawt hna awk a si. Ral dawt hi Bible nih kan cawnpiak a si. Ral caah thla kan cam lai. Thla kan cam lai nan thei maw nan ral caah bak thla nan cam lai. Au cia cabuai ban cu thei maw nan ral pawl kha nan mithlam ah kan suai lo. Nan ral caah thla cam kan dihlak in kan ral caah thla kan cam lai. Thla an hei cam kan hei thawt ving. Khua ka ruat i aho hin ka ral te ka ruat i pakhat zong ka ral te. Anmah nih an ka ral le ral lo ka thei lo ka caah ral cu. Thlacam ding hi ka thei bak lo in ka cam. Bawipa aho ral ka ngeih ka thei lo. Anmah nih ka ral le ral lo ka thei lo ka caah ral an si lo caah. Thaizing ah sia cung te kan i tong. Sia cung te ka ti le hawi ti. Na Khrihfa upa pawl le nan chan pawl kan piang thar lai maw ka ti. Kha vialte ral kha man rak nei. Asile cu ma kha kha kei hna cam ding ka thei bak lo. Ral ca thlacam i kha tluk sau an cam khawh. Keimah hlan rak ka ral hnga ding ka ruah si. Dawtnak nih hin zei ral hmanh an Hallelujah. Jesuh nih zeidah rak chim? Nangmah nanmah an hremtu hna te. Jesuh min an chim ruang bak ah khur an rak thlak hna te. An ral an rak si tak Bawipa ngaithiam ko hna tiah thla campiak hna. Nihin ni ah ka chim duhmi ka fel na kong ka chim si lo cu. Mi vialte he kan i rem vial zong ka ti lo. Bia kan i el caan zong um ko lai. Ka rem lo deuhmi um caan zong um ve ko lai. Ka ral ah ka chia hna lo e ka timi a si cu. Zei ruangah Jesuh Khrih ah pakhat kan si. Hallelujah. Nangmah nih mi na thleidan lo caah an in thleidan ve lai lo. Cucu Paul nih a kan fial cemmi dawtnak taktak cu si. Cang hei kan cang hei nih Alai thumnak. Ka u le ka nau hna, nannih cu luat dingin kawhmi nan si. Asinain nan luatnak cu nan pumsa duhnak ca i caan ṭha men ah khan mak hlah u. Pakhat le pakhat kha dawtnak in nan rian tu i bawm u. Zeicahtiah nawlbia cu a ningpi in hi nawlbia pakhat na innpa cu nangmah bantukin na dawt lai timi ah hin ai fun dih. Hallelujah! Sinai tlang nawlbia vialte kha vailam ah hawih pakhat te lawng chia. Nawlbia vialte hi zeihmanh um ti lo ti. Nangmah nai dawt bantukin na innpa na dawt lai timi dawtnak pakhat te bak hin na neih ahcun nawlbia vialte zul a si. Hallelujah! Cu dawtnak cu thlachiat a ruat, a lung a sau, a thin a fual. Cute tu cu biakam thar le kan fialmi si caah na pek tik zongah dawtnak, mi na bawmh tik zongah dawtnak tein pe law mi hi bawm hna law mi thangṭhat duh hlah tiah chimmi si. Cucaah cu dawtnak tein na pek ahcun a petu nangmah hi nai lawm lai. Ka zawn lo, hmuh leinak in pek lei ah hin lunglawmhnak a um deuh. Hallelujah. Ka chim cang kha thleng hlah u, thluachuahnak tiah thleng hlah u hlah u. Muh muh leinak in mi va pek lei ah hin lunglawmhnak a um deuh. Cucaah dawtnak tein ngakṭah pe, dawtnak tein thawhlawm pe, dawtnak. Zumhnak tein mi harsa hna pe hna. Cuti na pek ahcun na rum lai kan ti lo hi kei cu. A petu kha nai lawm lai. Hallelujah. Cu lawmh cu a man a fak cemmi a si. A rum a si lo, lawmh a si. A rummi ai lawm lomi an tam tuk. Tahan ah kan hawipa pakhat kan hawipa ti a kong tu zong ai theimi kan si. Nikhat ah hin thil an zuar ah hin nikhat ah ting 20 le ting nga te hna an hmu lengmang hi. Cu bu cun a nu le a fale a sik peng hna. Keimah lawng nan ka rin te. Wan mui lawng keimah lawng rian ṭuan nan ka rin te. Pakha man chawva nan luhter ve lo. A chuak lei lawng a ran peng ko ta. Vulei thil a za um lo. A chim te cu ngai ta. Cucaah cun i lawmh kha a biapi taktak mi si caah hmuh leinak hi dawhdawtnak tein midang va pek ah khin lawmhnak cu a um deuh cu. Hallelujah. Amen. Ca hlei nga nak. Asinain saram bantukin nan um i pakhat le pakhat nan i seh, nan i kauh ahcun i ralring tuah u. Nan i ralrin lo ahcun pakhat le pakhat nan i hlo dih ko lai. Mah kha bak khan thlarau nih ukmi nun le taksa nih ukmi nun chim cang lai. Mah cu bak ahcun thlarau nih nan nunnak kha lam hruai seh law cu nan luatnak cu pumsa duhnak men ah hmang loin thlarau duhnak zulh in nan kal ahcun ti lai thlarau theitlai chim lai ka hleiruknak. Ka chim duhmi cu hihi a si. Thlarau nih nan nunning kha lamhruai seh law nan minung sinak duhning kha zul hlah u. Zeicahtiah kan minung sining nih a duhmi cu Thlarau nih a duhmi he khan an ralchan i Thlarau nih a duhmi cu kan minung sining nih a duhmi he khan an i ralchanh. Annih pahnih cu ral an si. Cu a sullam cu tuah nan duhmi kha nan tuah kho lo tinak a si. Thlarau nih an hruai hna a si ahcun nawl biatang ah nan um lo. Hallelujah! Thlarau nih an hruai hna ahcun nan pek ti zong ah zei nawlbia nih pe u a ti ruangah nan pe lo. Thlarau nih an hruai hna caah thlarau duh ning in nan pekmi si. Sihmanhsehlaw kan van piangthar le cangka te kan chungah thlarau duh ning le taksa duh ning pahnih um caah nan tak pum hi taksa duh ning nih uk hlah sehlaw thlarau duh ning tu nih lam hruai seh aw. Pathian thangṭhat siseh. Na thinlung duh ning nih na taksa uk ahcun Pathian ai lawm lai lo. A lawmh zong a lawmhter kho hrimhrim lo tiah chim si kha. Pathian a lawmhtertu thil paoh khi kan ziaza ṭhat si lo, thlarau le kan pekmi dawtnak sa. Hallelujah. Nai chuah kehpi mi dawtnak a um ramri a nai. Kai chuah kehpi mi nun siannak a um ramri a nai. Cucaah midang nan dawtnak le midang zawn nan va ruahnak zong khi na nu pa chung in nai chuah kehpi mi si loin thlarau nih an pekmi thlarau thawng in a rami siseh. Hallelujah. Cu nih cun Bawipa lung a lawmhter tawn i Pathian min thangṭhat siseh. Minung sining nih a tuah tawnmi cu a fiang ko. Nu le pa sualnak te hna, a thurhnawmmi thil te hna, ai dawhcah lomi thil hna, siasal biak te hna le doi le eih te hna hi an si. Pakhat le pakhat an i ral, an i do, an i hnahchuah, an thin a hung, anmah zawn cio lawng an i ruat, an i ṭhen, ziar an i ngeih, zu an ri, a nau an khuang i cu bantuk thil a dang tampi kha an tuah lengmang hna. Hmasa ralrin bia ka rak chimh cang hna bantuk khan atu ah kan chimh ṭhan hna. Cu bantuk thil a tuahmi cu Pathian pennak an hmu lai lo. Kha kul ah sihmanhsehlaw kha sau bik chim lai lo. Sihmanhsehlaw thlarau nih a chuahtermi hna cu Hallelujah. Kha sihmanhsehlaw nawlbia si lo hi mu. Thlarau nih ukmi hna, thlarau nih a chuahpimi thlarau theitlai cu le pa chong ka thlarau theitlai tian zan khat chung ka chim le kan hawi nu nih sia peng thlarau rah ti lawng lawng in ziang vek a si le in chim lo a hlum ma sol sol kan chim mo thlarau theitlai ti mi zei na si a thei ka si lo cu thlarau nih a chuahpi mi cu ka zo dawtnak hallelujah lawmhnak daihnak. Dawtnak cu thlarau nih a chuahpimi si. Cu dawtnak tein na chawva hi na pek i dawtnak tein sifah na bawmh ahcun lawmhnak le daihnak na co lai. Hallelujah! Cucu thlarau nun kan timi a si ee. Zumh awk tlakmi sinak, toidornak le mah le mah i tei khawhnak te hna hi an si. Ka zul law, cu bantuk thil hna caah cun nawlbia zeihmanh a herh lo. Hallelujah! Pathian dawtnak a neimi hna caah pe tiah nawlbia herh lo. Pathian min thangṭhat siseh. Pe na ti hna lo zongah Pathian an dawt caan pek peng lai cu chimmi si. Fel tiah chim a herh lo, fel lo nakin fel nuam an ti deuh. Pathian min thangṭhat siseh. Midang va daw hna ti fial an herh lo. Dawt lo hi a har tuk nan theih le. Mi he i dawt lo nakin mi he i dawt hi nuam an ti deuh. Cucu thlarau nih a chuahpimi dawtnak taktak Jesuh nih a kan pekmi nawlbia cu a si. Ka zaw lo, cu bantuk hna caah nawlbia hi herhnak a um lo. Hallelujah. Kuak zu lomi kan caah kuak zu hlah timi nawlbia ṭial herh lo. An ṭial zong an ṭial lo zongah kan zeihmanh a poi lo. Nihin ni ah kuak ka zuk lo hi kuak zu hlah ti an ti caah si lo. Chim ngai timi kha ho ca dah hau? A ngai lomi caah. Nawlbia hi ho ca dah hau? Pathian dawtnak a thei lomi, thlarau nih uk lomi hna, thlarau nih a hruai lomi hna ca lawnglawng ah nawlbia hi a herhmi si. Cu tiang zong in a pek ahcun ka thei lo. Pathian thlarau nih a ukmi, a hruaimi hna caah zei nawlbia hmanh a herh hrim hrim lo ee. Zei ruangah dawtnak te hna, daihnak te hna, lawmhnak te hna vialte hi kan chungin thlarau nih a chuahtermi thil a si caah cucu thlarau theitlai kan timi a si. Cu bantukin thlarau nih a hruaimi hna caah hin tawng hlah, tuah hlah, ti hlah ti vialte pakhat hmanh a herh hrimhrim lo ee. Chim ngai lomi tham cu ti hlah na ti lengmang zong a zei dah poi. Na um lio ah tuah le. Na um lo le cak ka tuah. Pu chungah sisia pastor ka ṭuan lio ah pu chungah voi khat cu ka kal. Hlei ka van kai bak ah kan Khrihfa pa pakhat ṭum in kuak a zuk. Kuak a van lak a van pak i pak nih bak a pak man mi te kha ka hong kai bak khan kei hmu ko. A hong ṭum bak kha a van ka hmuh bak khan keimah nih ka hmuh lai ti phang in a zuk lio bak ni lawng bak bak mi ca ar kut bak lo. Bom la la sat ko. Ka zaang fak. Zeitluk dah kut fa lai mu. Hlon ah le lang vial si ca khan keimah ṭih bak ah khan ai ka za ve tu bak tu bak a kuak bak cu kut bak lo bom sa sa ka ti hram hram na dam maw tiah ka te la ti ma ta lo ka ti ai mu lo ba mu lo tu te kai um tare sa pi zo ka so tu le e khan ka le le ma bang te o te tum so ka e nu ina ka lo hi sa ka cham Pathian na rianṭuantu santlai lo te pastor te ka si caah pu chung kan Khrihfa upa pakhat nih khan ka hmai i kuak zuk he ngam lo i keimah a ka ṭihzahnak langhternak ah a khua bak ah a hu i a kut zeitluk in a fak lai. Keimah a ka ṭih caah kai lawm ti. Sinain ṭuan peng thang nakin nangmah hi ṭih deuh seh law. Ka hmai i kuak zuk a duh lo tuk te hin thlarau nih fim a chim ka. Nangmah hmai i a zuk ti lo dah hna cha te rawl ul bak thla ka cam. Zei ruangah minung ka sia ka ṭihzah ve mi te kha kai kai lawm ve. Cu bak cun rawl ul bak thla ka cam piak i riasa kha va kal kan i tong ka hal. Kuak hin a zuk peng ti maw ti le sia peng ka zu Pathian thaw kan kuak ka te. Zeitik kha ka kuak zuk cu na rak theih le ti. Amah zuk bal lo cu. Zeitik kha ka zuk cu na rak theih le ti le ka chim. Kuchung ka hong kai hlei i kuak na rak hum lio han kan hmuh ko tak. Na ka hmuh maw? Te lo te ka kut pei duk cu ti. Tuk lai ta. Kuak pak ku ti ti cu fawi lo. Na ka hmu lo ka ti cu te. Oh, kai lo. Tu ko da khit ko sak ti. A chimi na ta. Na ṭihzahmi hna minung hmai maw na duh paoh na pak lai cu. Pakhat te ka nolh. Pakhat pa nih bia ka halmi cu saya peng na thlacam ka ngaih lengmang le Pathian hi thil na hal bal lo ti. Lawmhnak bia pek na sim na za ko. Thil na hal bal lo ti. Ka ti mi pakhat te ka hal ngai ta. Kei cu ka ti. Atu ah Henry Van Cio he i tong seh law ka herhmi ka hal hlan bak ah lawmhnak bia ka chim. Zu cu ruat ta. Pu Henry Van Cio he hei i tong si law hmai te hin kha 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 ti kirmi ka si hi na tupa ka si hi ka nu cu ma cu daw si cu ka chim lai lo. Cu hlan te ka chim dingmi cu Lai miphun chungin duh tamara na kan chuahpiak caah kai lawm tiah ka chim hrimhrim lai. Kai phe lo ma cu. Pathian hi hmai ton te hin tong law na hal hmasa lai maw lawmnak na chim hmasa lai? A hal ding lawng te kan tam tuk hi. Au hi ka au hi lo le hmai zan chung ka khawh dak hnga ti ding maw? Lo ka ka thluan dak hnga ti ding maw? Kha kha a herh lo ka ti lo. Tha te ngai ta. Pathian hi hmai ton tein hmu lo. Na hal hmasa lai maw lo na chim hmasat lai? Pathian zong hi hmai ton tein hmu ding lo. Jesuh zong hi hmai ton tein hmu ding lo. Zungzal na ka khamh ca kai lawm ka ti lai. Hallelujah. Cucu ka khere ka ka here ka ti ka zum lo. Zei ruangah cu kan lawmhter hna nak nih cun kan herhmi vialte hngal tun si. Hallelujah. Hal a herh lo ka ti lo. Jesuh nih zei ti nan herhmi taktak cu nan hal hlan in vancungmi ka pa nih Cucaah pa duhnak tu hi kawl u law. Pathian min thangṭhat siseh. Ka donghnak bik Thlarau nih nunnak an kan pek cang caah kan nunnak zong hi amah nih a uk awk a si. Pathian min thangṭhat si ko seh. 24 nak te kha ka rel ta lai. Cun Khrih Jesuh ta a simi nih cun a minung sinak kha a minung sinak kha tuah a duh tawnmi thil le a pumsa duhnak he khan a thah. Hallelujah! Thlarau nih nunnak an kan pek cang caah kan nunnak zong hi amah nih a uk awk a si. Kan ruang a kai awk a si lo. Pakhat le pakhat kan thin kan i hunter awk a si lo. Pakhat le pakhat kan i hnahchuah awk a si lo ee. Cucaah vawlei nan nun chung tawi te ah hin mi luat nan si kha i hngal u law nanmah le nanmah sal ah i ser ṭhan hlah u law cuti te cun nan taksa duh ning kha thlarau duh ning in that u. Zeicahtiah thlarau duhnak le taksa duhnak cu ai ral i nan taksa bak kha nan thinlung duhnak nih uk sual ahcun Bawipa lung nan lawmhter lai lo. Dawtnak bik pakhat drama an piah piak hna lai cu. Tlangval pawl volunteer pathum ho dara lai. Minung pathum ka herh hna. Ten ra la kai. Du. No. Ate nang nama min hau. Nama na min. Hawa. Ka bai khat te ma. Mi ni peng le thang ai te mi po mi so so bal lo. Mi za lo. Ni la mo. Cun pate nang Mun ṭha nau sama. Silo. Nau pa khate. Ai khom ve ma. Ra lai ma pate. Nang min hau. Pan Lian. Van Du Lian. Van Du Lian. Van Du Lian nang lai ma la. Ka hi zong ka. Taksa le thinlung le thlarau ka piak pek man si mo. Nan acting so na ṭha deuh. Kal hi ka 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 hi nan. Okay. Hi ta chun na ai hi Paul nih a chimmi cu minung pakhat ah khan taksa thinlung thlarau chimmi si maw? Hi hi kan taksa si a leng cem ah ummi si hi. Thil a tuahtu, mi a veltu, thil chia zong tuahtu, thil ṭha zong a tuahtu si. Sihmanhsehlaw amah a nawl in pakhat hmanh a tuah lo a timi si. Hihi a bawi lo cem si. A ngan cem nain amah nawl in pakhat hmanh thil tuah lo. Hika lei hi remote control mi an control mi si ma hi. Ka zo hihi Tahchunhnak ka chim bia mu. A me te nan chim khol tam si. Ta hi atu pa me um si. Jesuh nih zei ti? Nupa sual tuahtu-nak te hna ti sualnak kan timi paoh he leng lai na rak lut mi si lo kut ṭawl lo rawl ei lut lo ti si cu sualnak vialte hi lungthin chungin a chuak mi a si. Hihi ṭihnung cemmi si. Hihi thlarau taksa thinlung thlarau tete kan pianthar ni bakin Pathian thlarau le ka hin iPhone Sihmanhsehlaw mah hi le mah hi cu ral an si. Cucaah mah hi nan taksa hi hi nih uk hlah seh law hi nan taksa hi mah hi tu nih uk seh a timi si. Hi nih a uk ahcun a phichuak cu Pathian lung nan lawmhter kho lai lo. Zei ruangah hi nih hin zeitik hmanh ah Pathian lung a lawmh in a lawmhter kho hrimhrim lo. Pathian lung a lawmhter tir cu mah hi le mah hi an i tuai tikah Pathian lung ai lawm lai e. Kha ngai ho. Asiahcun mi zei dah biapi cem ti ka chim ding mi si. Kha hi nih hin tahchunhnak ah tahchunhnak chim bia mu. Hi nih hin tahchunhnak chim bia hi nih hin video ka zoh lai ti nungak taklawng ummi ti bantuk te tahchunhnak chim bia kha mu. Tampi a zoh ahcun hi a zohmi a mit a zohmi hi a thinlung ka hen um viar cang a tlau kho ti lo. A zohnak a mit za ai chim zongah chu nih a hmuhmi vialte kha ka hin tu lio ka chim na lai ai download ding cang. Che a ruahmi vialte kha cawnpiak ah theimi zong kha vialte kha ka hin scan ngai tuah a tlau kho ti. Mah cu cun mah hin hin zei ti zoh hlah piangthar na si kha fiang maw sual hngalhtertu thlarau nan nei lai a timi si. Zoh hlah na zoh ding si lo. Piangthar na sinak cu Bible ca rel dah ti lai hi ni zei ti lai midang zong an zoh ve ko. Hi buai thak tuk. Nangmah lo na zoh lo pastor te zong nih zei an zoh ve. A thi lai ta lungthin i zei zong vialte nakin a ser mi dang khawh ti lo tiang in ka nangmah ti lo cu mu. A lak tuk sin cu. Cucu mah hin a zoh lai. Hi nih hin zei ti lai? Tuah hlah. Hi hin zei ti lai? Tuah ko. Mah cu bak cun zeidah a piah ta hna cem cang. Hika ah thil ṭhalo tam tuk a luh ahcun hi nih a tei kho lo. A si lai maw? Hika thil ṭhalo tam tuk a luh ahcun hi nih a tei kho lo. Cu tikah mah hi nih hin tuah duhnak nei cang. Feeling a neitu hi amah a si. Cucaah hi nih zei zei a ti lai? Hi nih hin beer din duhnak a hawi le beer din hmu lai, din ve duh lai. Hi nih zei ti lai? Ding hlah a ṭha lo na caah. Hi nih zei ti lai? Midang zong an ding cio. Beer cu zu a si lo. Ding a nuam, a nuamnak a khan sa tu nangmah na si ti. A hmaan mi si cu. Mah cu bak cun mah hi nih hi duhnak a zulh ahcun mah hi duh ning bak hin mah hi a cawl mi si. Ding ko ti la tikah ding ding i sung ka ca tuah bak cun a kut nih bia hai a lak lai. Mah cucu a zul lengmang tikah mah hi a ngeih. A chiat caah Efesa dal lina tiang thlarau a ngeih. Chiatter hlah u law a timi kha mah hi le mah hi an ṭanṭi peng i mah hi nih a chimmi kha mah hi nih a ngaih lo ahcun hihi a ngaih a chia. Cu Thiang Thlarau kha ngaihchiatter hlah u law a chia cu ngai ta. Donghnak bik Thiang Thlarau Pathian lunglawmhter ding hin zeidah biapi tiah cun mah hi nih a duhmi kha mah hi nih a zoh a hau. Zum tlai maw? Bible ca tampi a rel i thawngṭha tampi a theih i thlarau lei thil tampi a tuah ahcun mah hi le mah hi an ṭangṭi hi. Hihi ṭanpitu a neih lo caah a um ti lo si lo, thih tiang a um lai. Um hmanhsehlaw mah hi duhnak le mah hi duhnak ai kha ahcun hi pa hi hi pa duhnak tuahtu si loin hi pa duhnak tuahtu a si ahcun cu nih cun hi pa tuahsermi nih Pathian lung a lawmhter. Hallelujah! Cucaah cun mah hi ai lawm lai. Hihi a thi thiang ve ko lai. Sihmanhsehlaw hi nih a zulh lo ahcun um hmanhsehlaw zeihmanh thil tuah khawhmi a nei ti lo caah thlarau mi nih cun hi pa nih tuah duh tawnmi kha a thah e. Hallelujah! Na fiang maw na mah hi? Na ma han fial cu poi la. Kha cu fial te mah cu cu Paul nih thlarau na ukmi hna caah cun tuah tuah hlah timi nawlbia kha zeihmanh a herhmi a um lo. Kannih cu Khrih thawn a luatmi kan si. Ahohmanh nanmah le nanmah kha sal ser hlah u. Sihmanhsehlaw cu nan luatnak cu pumsa duhnak tuahnak men ah hmang loin thlarau nih nan nun uk sehlaw thlarau duh ning tein nan nun lam in hoi hna seh. Ni la sa Bawipa nih thaw. Amen.